Sini noddo masara kukulmuni parago tabok duita program busung mela kaisa ar kaisa ongka ket puja aboni bagoi tabok duita program mongka ket puja ni mane meeting asok jalaimani nogo pasoke rang songlai meeting asok laimani mo. Kaisa borok pasoke chanda joma rolaimani kai abo basorok rang kakha ar kai busuk baki tongko bo hijab nailaimani ba salaimani kai aro kaisa busung mela bo tongo busung mela baksa hingkai busung mela khaiti ket puja na 12 di hinlayo ke baksa heno ket puja na baike bar nai busung mela khaiye pun ket puja khainan nango abo kai potbi afangmani roi phaimani abo hai kai nokje ani video nai tonai rok ba channel lo katal hingke like subscribe khainani ta palok di like subscribe khaidi busung mela ni update nainani hingkai busung mela no de paronai na ket puja na baronai bokok ke ham na open no comment kai besadi ket puja no ha kaisa matai ni abono baromaya kai busung mela kai obo kaisa tongthok abono baromaya ni hisab kai joto khaina nango ke baksa kai busung mela khainani bagai ket puja ko rang rolia 12 sidia bono bo sai tongkha kai kukulmani para 265 poribaro ordek rang rogo ordek rang roya hingke obo ongya baksa joto 10 bai kam khainan nango ke oro baksa okororo hingke sai tongkha ket puja ko rang roya ba ket puja ko habya hingke chungbo busung mela ni chanda khangkai chanda roya abo haike salai tonga kai abo to sai malia baba hayong nai okay nok joto nungoi mankhana busung mela borok khainai first din no phunukjak borok international school ba charairokni boys hostel basakango audio busung mela ni bagai tak pendal rok tanglai tongo dangsa abo hai ukhai gairing tangai paikha aro pendal paiyako phainai phaibai de busung mela hambai jotono.